Ndi kumwe kandi n'umuvyeyi ndetse na wa mwana wacu Istislam asanzwe afise ikibazo c'igufa ryabunzwe, afise ikibazo gikomeye cyane. Kandi tubanze tumuhe ikaze kwanza, turamukira mukije mama. Nanjye ndabaramukije. Ego, turashima. Uno munsi umwana uko amerewe, canke kuva tuva ngaha anya igihe twakorana ikiganiro cacu ca mbere, tugatera akamo bariko baradukurikirana kugira ngo bagire ico badufashije kugira ngo umwana avugwe, ni igiki cyahindutse? Vyoba vyagenze gute kuva inyuma yarya tuviriye hano? Nta na kimwe kirahinduka, biracari kurya nyine. Bivuga ko nta n'uburyo na buke muri rya muronka bwaciye hariya muri zirya nguvu zayo? Oya. Yego, murakoze. Kandi ibyo ntitubikorere kuri uyu gusa, no ku bandi tuzaba dufite icyo dukora tuze tubikore, kuko burya uno munsi n'uyu, ejo n'uwundi. Najejo ndashobora kwibaruka abana bagahura n'ibibazo. Ntibisigura ko nyene ivyo bibazo hari igihe ntovyishoboza. Kandi nk'uno mwana ukuntu ari imfuvye, vraiment tugire ico dukoze. Aka adresse kugira ngo babesha barakunda kutubaza ati duhe adresse tuze dushe kumwirabira. Gira kuyitanze. Adresse ni mu Buterere bwa kabiri, kujya kane, nimero 20. Ushise ku Samariro uba ushise muhira. Acha tufungue, nifungue kama unakataa nisifungue, acha nifungue. None si duke twaje tutwakira uko nyene, sivyo? Duke twaje tutwakira uko nyene. Mama je sabiriye kwanza, je sabiriye. Bon, ibyo numva umenga byose twabikorana umunezero n'urukundo. Ikintu cyose ubikoze atarukundo ni ubusa. Azobe make meza avuye mu ku mutima, kandi byose tuze tubishobozwe n'Imana. Bon, kandi twongere tunamusengera rwose, kora igikuru n'amasengesho. Turashobora guterereza mu mahera yose tukayaronka, ariko tutariko turamusengera byose bikaba futi. Kese amahoro cyane bakunzi ba Ashali TV aho muri hose, nize ko mumeze neza muri Mpunda Marembe. Nanje Elma Love, mwarimu wa musore wanyu, wa mutadebukirwa wanyu, ndameze neza, ndashima Imana. Ariko kandi sindi jenye no munsi, nko mubibona nasubiye kugenda kuraba wa mwana wacu Izere Istislam. Ego, murabizi neza ko asanzwe afise ikibazo, nkuko twabikoze mu kiganiro cya mbere twabamenyesha tukabashikiriza byinshi cyane, ingwara afise ndetse n'ibikenewe kugira ngo avugwe. Byashikiriye benshi, byakiriye benshi, byabaje benshi, imitima ya benshi yarababaye bamubonye ukuntu yari ameze. Ariko kandi si bose bagize umutima mbonye uno munsi, abandi bakoze. Ndi kumwe n'abigeme babiri basanzwe bakiri bato cyane, kandi bafise umutima wo gukora ikintu gikomeye cyane. Je nanjye nishimiye ubwanje, ariko sindambire abantu ko barankurikirana cyangwa bariko baranyumviriza. Reka tubanze tubahe ikaze, tubaramutse, ndetse tubasabe gukurikirana kino kiganiro kugira ngo mwumve byinshi kuri wa mwana. Ese bimeze gute gushika uno munsi? Turabaramukije cyane. Turaramukije namwe. Meze neza? Turashima. Turashobora kwidodora ko dukurikirana? Ku mazina yanje nitwa Ingabire Marie Clementine Daniel. Daniela, turi kumwe na Daniela, ariko kandi no ku ruhande rwanje kubafu ndi kumwe n'uwundi mwigeme, nawe nyene asanzwe yamuherekeje kugira ngo dukorane kino gikorwa. Umeze neza? Yego, ni sawa. Namwe muba mwitwa bande? Bon, nitwa Mugisha Jessica. Mugisha Jessica. Canke Baby, uko uvyumva. Baby, aya reka tuvuge ko ari Mugisha Jessica. Ego, ndi kumwe kandi n'umuvyeyi ndetse na wa mwana wacu Istislam asanzwe afise ikibazo c'igufa ryabunzwe, afise ikibazo gikomeye cyane. Kandi tubanze tumuhe ikaze kwanza, turamukira mukije mama. Nanjye ndabaramukije. Ego, turashima. Uno munsi umwana uko amerewe, canke kuva tuva ngaha anya igihe twakorana ikiganiro cacu ca mbere, tugatera akamo bariko baradukurikirana kugira ngo bagire ico badufashije kugira ngo umwana avugwe, ni igiki cyahindutse? Vyoba vyagenze gute kuva inyuma yarya tuviriye hano? Nta na kimwe kirahinduka, biracari kurya nyine. Kuvuga ko nta n'uburyo na buke muri rya muronka bwaciye hariya muri zirya nguvu zanyu. Oya. Yes guys, ndibaza muravyumva neza mwese yuko nta kintu na kimwe kirahinduka. Ariko mama, uno munsi turafise ababigeme bacu babiri bavuze ati twebwe twarabonye ikiganiro, turakogwako, turavuga ati uwo mwana peut-être ashobora kuba ari umukuru w'igihugu, ashobora kuba umushinga amateka, ashobora kuba ari umugwizatunga akomeye cyane mu gihugu, we never know. Ariko biciye mu nguvu z'iwacu, mu gushaka kw'iwacu ndetse n'umutima w'urukundo wacu, reka tuhashike kugira ngo tumurabe umwana ingene ameze. Byinshi ndibaza ko baza kwivugira. Reka ndabahereza ijambo niki wabo kugira ngo bashikirize icyabazanye. Yego, murakoze. Hama tubanje kwanza kubashimira, kuko iyo ataba mwebwe ntitwari kumenya ko hariho umuntu afise ikibazo, naho ata byinshi cyane dufise, muga muri bijya bike nyine duhezagirwa n'Imana, twari twarashimye ko twogira ico dukoze, kandi ntitugejeje aha, n'ibindi biri imbere byinshi dushoboye tuzobikora kubw'iki kibondo. Hari byinshi mwabonye mu kiganiro, ariko musanze uno munsi ngaha bitandukanye. Ikintu usanze umenga kirakomeye cyane hano wonye utari witeze cyari iki? Ikintu gikomeye ni ukuntu nyine twamusanze, ubwo abana barakomeye, ni ukuntu twamusanze amerewe. Vraiment ntameze neza. Kandi n'abandi bose bariko baraba kino kiganiro, n'ukuri ndabasavye, umuntu wese yumva, umuntu wese kwanza yitwa ko ari umuvyeyi, naje ubwanje sindavyara, ariko impuhwe gusa nizo zatumye nshika hano. Nta birenze mfise, ariko mu bariko baraba kino kiganiro hari benshi mufise vyinshi vyinshi mbere cyane. Mugira ico mukoze ku bw'iki kibondo, vraiment amerewe nabi, murabe ico mukora. Yes, ndashobora kuvugana na baby, sivyo? Na baby. Iyo muze baby abantu mwiyumvira ibisa. Si baby, si Gina. Sasa ndashobora Ni mu Jesse nibyo bamenyereye. Jessica, kugira ngo nawe arafise akari ku mutima ashobora kuba yoshikiriza katumye uno musi ahaguruka avuga ati reka ndashike kuraba East Islam ingene amerewe. Murakoze kumpa ijambo, kumpa umwanya, ko ijambo ndarifise. Bon, hama nk'uko mugenzi wanjye Daniela abivuze, ni ukuri umwana ntiyorohewe, ararembye vraiment. Ukuntu tubije, nk'uko noba ndabibona kuri part yanje, arakeneye ubufasha kandi bukomeye. Ndashobora gutanga exemple gatoya nko ku bajene. Abajene amahera kenshi turaronka, ariko tukayonona mu bintu nyene bitandukanye, nitwiyumvire yuko hariho abantu baba bagowe. Bon, si kuvuga ko natwe tuba dushoboye rwose canke tuba dutunze n'umutima. Bon, ico nobatumirira abantu bose baza kureba kino kiganiro, uyu mwana tumwiteho, ntitubifate minenegwe, tumwiteho rwose, turabe ico twokora. Merci. Ego, ndibaza mwumvise byinshi. Hariho benshi baronka amafaranga ariko ntihagire ikintu cy'akamaro bayakoresha, tukishinga ambiance ndetse n'ibindi bintu bitandukanye. Ariko izi action nk'izi ni ibintu bituma umuntu agira n'imihezagiro n'imbere y'Imana, akandika ku gikorwa ciza aba yarakoze, ku mpera y'imperuka peut-être ukavuga ati nanjye ndafise ikintu ciza namariye Umurundi, namariye Uburundi, namariye igihugu. Uri kurandaba, ndazi neza yuko ibi bintu urabibona neza yuko ari ibintu bisaba umutima icya mbere, imbere yo kusaba uburyo, ariko bisaba umutima, sivyo? Ushobora kuba ufise amafaranga menshi ariko ukabura urya mutima wo kubikoza, sivyo? Rero icya mbere twagusaba n'umutima wo kugira ngo ufashe. Uno munsi ndi kumwe n'aba, reka bambere imbarutso yo kugira ngo iki kintu gikorwa kize kigende neza. Je ndabasabe, narakoze, ndasubira ndakora, ndanasenga mvuga ati Mana mfasha ndonke umuntu abimfashamo. Kuno munsi ndabarose mwebwe. Kujya mbere tubasabe neza yuko muduhagurukira, sivyo, kugira ngo duhimirize abandi kuri kino gikorwa. Yego, murakoze. Kandi ibyo ntitubikorere kuri uyu gusa, no ku bandi tuzaba dufite icyo dukora tuze tubikore, kuko burya uno munsi n'uyu, ejo n'uwundi, naje ndashobora kwibaruka abana bagahura n'ibibazo. Ntibisigura ko nyine ibyo bibazo hari igihe ntovyishoboza. Kandi nk'uno mwana ukuntu ari imfuvye, vraiment tugire icyo dukoze. Si kuri uyu gusa, no ku bandi bafite ibibazo bakeneye ubufasha. Ufise icyo ukoze, ufise icyo ushoboye, urafasha, kuko n'Imana izo biguhembera. Yego, nk'uko tubona kuri bino bintu batweretse ngaha. Ibi ni byo kwiradiyo. Ibi ni byo kwiradiyo, sinzi ko muza kubibona neza. Izi n'ama résultats babahaye kubera bamutishije mu iradiyo. Rero mwibaze ngo ni ibintu bariko barakora kubw'inyungu zabo. Oya namba, si inyungu z'umuntu uwo ari we wese ari ngaha, ariko ni kugira uno mwana ashobore kuvurwa kandi ashobore gukira. Kandi hariho mille moyens z'uyu mwana ko yokira, dufatanije twese, ukazana 100 ry'iwanje naje nkazana ry'iwanje, dushyize hamwe twese turashoboye tugira ico dukora kuri iki kibondo. Nk'ubu harakeno n'andi mahera azomutwara muri scanner kugira barabe ico boca bamuvura, hanyuma bamaze kuraba résultats zizosohoka. Ni ukuri nta buryo burenze bwahatari turiko turabasaba, ariko isorosoro rigwirira niyo rigiye. Uzane n'undi azane, naje nzane n'undi azane, uno mwana ndazi ko azokira. Yes, ndashobora kuvuga byinshi ariko reka mpereza akayo muvyeyi wenyene adusigurire bamutumye scanner ya hehe, sivyo? Scanner kwanza isaba ngahe? Hakenewe iki? Tushire muri détail kugira ngo umwe wese azavuge ati: "Muri ivyo je mfashije iki, muri ibi je mfashije iki." Kuko hari hakenewe amafaranga scanner, ahazoyikorera, kizohamushikana, ikihazohamara, ingene azofungura, ibintu nk'ivyo vyose bitandukanye. Ubwo ndashimye. Mu bisanzwe scanner bari bambwiye ari ikarusi, naho ikarusi kugira uve ngaho i Bujumbura, namwe murazi ko ibintu bigoye, bisaba ko umuntu urondera déplacement gushikayo, ntubuze imisi uzomarayo, kurya, umva ko bica bisaba uburyo burengeye, kandi nanje ubwo buryo ntabwo mfise. Umva, nico gituma nikoze ku nshuti, abavandimwe, mu bisanzwe nabo ntazi ariko bafise umutima wo gufasha, bafashe nubwo ryoba 100 ariko ritanze ku mutima umwe rirafasha. Nashaka rero ko twofashanya tukaraba ko umwana yokira, kuko ubu niwe Burundi bw'ejo. Kuko nanje si kuvuga ko ndamureze ari uwanje, ariko bivanye ni kuvuga ko umuntu uba ufise umutima wo gufasha urafasha, kubera ko mu bisanzwe ntubuzi icyo azovamo uyu. Umva rero, nkaba mbaye ndashima ku kigoro muzokora, kuzoronka wese ntazatinye gutanga avuga ngo mfise dukenye, utwo nyene udutange nk'uko uba waturonse. Ego, ndakeka neza yuko vyose mwavyumvise, ibikenewe mwavyumvise. Ariko Dani, je ngomba ndabasabe nanje akantu kiwanje kugira ngo mubimfashemo guhagararira kino gikorwa, kugira ngo twishinge, sivyo? Twishinge kino gikorwa tureko cogenda neza, turondera ababo bidufashamo. Yego, icatumye tuza ngaha ndibaza ico kirimo, kandi ndazi n'Imana izo bidushoboza. Kugira ngo umuntu agire icyo aterereye, sivyo? Kugira ngo umuntu agire icyo aterereye avuge ati: "Je rya jana ryanje naronse ndaricisha hehe, ndarigire gute?" Mbona ko hoko kuki? Ubu ukubera nta konti turuguruza, ko turiko turategura ko twokuguruza konti twobwira ko récolte y'amahera yo kuvuza uno mwana. Iyo konti yugurujwe tuzoyibashikiriza kandi vuba cane. Gusa nk'uwo bayafise n'ubu canke ejo arashobora kuyaronka no kuri Lumicash y'uno mu mama canke iwanje, nta kibazo. Gusa konti yugurujwe tuzobabwira kugira dutegure ukuntu twovuza uno mwana. Yego, kugira ngo duhereze umusha ariko aradukurikirana, umwe wese ngira bavuga akarimero kiyo ka Lumicash, kugira ngo uvuze ati: "Naje ndabico nkora", bashe baturondera. Je ni 68 040 051, 68 0 40 051. Izina ni Ingabire Marie Clementine. Ingabire Marie Clementine. Mama, twibutse ya nimero ya Lumicash. Ni 62 041 442, 62 0 41 442. Izina ni Niyo Nkuwasiya. Yes, aho ivyo ni bimwe mu bintu ushobora kwifashisha kugira ngo utange imfashanyo yawe. Uno munsi umuntu abihagarariye kugira ngo dutorekanye uburyo bukwiye kugira ngo ashobore kuvuzwa ni Daniela. Mwumvise nimero ye ya Lumicash, canke nibo bavuga ati: "Je nkina ko bigenda direct ku muvyeyi", nawe nyene mukuba bitanze kugira ngo bize bishika aho bwoca hose, ubutumwa buzoshika, kandi uzoba dushimye cyane uzofata ako kigoro kugira ngo afashe n'1000 na kimwe canke 200 canke 500, ivana nayo wewe wumvire gutanga wumvise. Uburemere bw'ikibazo kiba gihari. Yes, nshimire kandi abantu bose bakomeje kudusengera, basengera umwana kugira ngo bize bigende neza. Harya n'amasengesho ni ikintu gikuru cya mbere gikenewe, kuko amafaranga atamasengesho byose n'ubusa. Ariko dushimire abantu baguma basenga, mu ma commentaires turabibona, bavuga ati Imana izomufasha azokira. Twongera tunahimira kino gikorwa, uvuye ko ari ubu escroc gishobora kugushikira nawe ejo canke hirya y'ejo, ukasaba ubufasha. Uzokwimva gute umuntu akubwiye ko ari ubu escroc urimo, mugibona ko ari ikintu kiri véritable, ikintu cy'ukuri uri kurarondera kubufasha kugira ngo umuntu amere neza? Nibaze neza ko bibabaje. Sasa twugura amaso, iyi ni isi, twese turarengana, ariko twubake kwanza inzira tuzocamo, ingene izo bimeze, tuzoca hehe, ni ikihe kintu kizima tuzoba twasigiye bazoba bariko baradukurikirana. Uwo mwana ejo nawe azogufashiriza umuryango ko uzoba wamufashirije ubuzima bwiwe. You never know. Akantu ka mbere tworangiriza ko. Ikintu je numva tworangiriza ko, bon, je numva umenga byose twabikorana umunezero n'urukundo. Ikintu cyose ugikoze atarukundo ni ubusa. Azobe make meza avuye ku mutima, kandi byose tuze tubishobozwe n'Imana. Bon, kandi twongere tunamusengera gose, ko ari igikuru n'amasengesho. Turashobora guterereza mu mahera yose tukayaronka, ariko tutariko turamusengera byose bikaba futi. Ego, ariko kandi tugenda tubera akarorero abandi. Ndibaza ko ntitwaje imbokoboko, twadukeye twazanye. Reka dufate akanya kugira ngo dushikirize umuvyeyi, sivyo? Dushikirize umuvyeyi kugira ngo nawe arabe ico akora, badatangura kuba arashira muri ya caisse hariya, ayo mu ga caisse ashiramo. Hari ivyandiko mbonye ma ndasoma. Imana ibiteho ku vuba, umwana aramera neza, mugire ukwizera. Ingabire Daniela, murakoze cyane. N'umwana yitwa Izere, akana kitwa Izere vraiment. Ego, aka ni kamwe mu kabahasha, aka ni kamwe nakabahasha gatanguye, niko ka mbere kugururiye imiryango abazodufasha bose. Peut-être kaje gafise imigisha, ejo uwundi wese ashobora gutanga myinshi cyane kabisa. Kaje gafise imigisha, sinzi nifungura. Acha tufungue, nifungue. Kama unakataa nisifungue, acha nifungue. None si duke twaje tutwakira uko nyene, sivyo? Duke twaje tutwakira uko nyene. Mama je sabirie kwanza, je sabirie. Nahezagiwe n'Imana, uze kutwakira uko nyene. Ako bakita akafungua mlango. Ako kuguriye risque, ako no kuraba dushirire handi mu ka caisse kugira ngo ejo twongereza kuri utwo pole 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 pole. Hama peut-être ijambo ni ry'umuvyeyi yo yagize yashikije ico kantu. Hama tuca tugaruka kuri wewe. Ndabashimiye cyane kandi cyane ku kigoro mugize. Ibi byose sinari nzi ko vyoshitse, akaza umuntu akavuga ati reka basi nje no gukubitira k'umwana ndabukuna ameze. Ni ukuri ndashimye ku kigoro mwagize. Hama Imana isubize aho mwakuye, muronke n'umutima wo kuguma mufasha n'abandi bagowe nk'uwo mwana. Hama ikindi naco nashaka gusaba, nk'umuntu azoba afise nawe nyene umwanya akavuga ati reka jewe nshika aho umwana ari ashobore kumubona, vyo bari vyiza gusumba. Ego, ivyo nivyo nashaka gusaba no gushimira. Sinzi ko ari mutoyi wanje, ariko ushobora gusanga ari ubunini gusa, nawe ubundi imyaka ari imwe. Aka adresse kugira ngo babesha barakunze kutubaza ati duhe adresse tuze dushe kumwirabira. Gira kuyitanze. Adresse ni mu Buterere bwa kabiri, kujya kane, nimero 20. Ushise ku Samariro uba ushise muhira. Ego. Dani, akajambo k'ingereka gakurikiza akambere. Ego, murakoze gushima namwe. Nta mutwo ni duke mutwo nahezagiwe, nashimye ko ntotwihereza hamwe noza gusangirana namwe, kandi nisunze n'ingorane umwana afise. Nuko kandi mwakoze cyane kutwakira. Natwe turashima. Yego, murakoze. Yes, ndakeka neza ko ibintu vyagenze neza. Imana ibahezagire mwe mwadukurikiranye, kandi tubabwira neza ko turacyakeneye ubufasha. Je nguma ndagisubiramo kabisa kuko nico canzaye. Turacyakeneye ubufasha, turacyakeneye kubona ko urya mwana ahagurutse, agahagarara neza, agatembera afise ingufu zikwiriye, akaja kwishuri ko arageze kuja kwiga. None azokwiga gute afise iki kibazo? Faut ko yiga aje kw'ishure. Tumufashe tuze tubone neza ko hagurutse ku nguvu ziwacu, tukavuga ati hari ico nakoze kugira ngo urya mwana abeho amere neza. Nivyo biba bimeze neza. Baho ufise ico umariye abandi, kuko kandi bakavuga ati fasha nawe warafashijwe. Nta muntu adafashwa ku isi n'umwe abaho. Ushaka kuba ufise amamiliyoni angana gute, baragufasha tu. Urabwira umuntu uti fasha akantu runaka, urumva ko urafashijwe. Niko bimeze rero, niko tugenda ku isi, tugenda dufashanye. So je nshimire cyane mwe mwaje kutugendera, canke mwaje kugendera umuvyeyi kugira ngo mugire ico mufashije. Imana ibahezagire kandi ibarindire uwo mutima mwiza w'urukundo mufise, kuko muri akarorero kuri benshi. Hari abazoba inspiré n'ibintu mwe mukora hirya no hino bitandukanye vyiza, tuakisho twiza two gufasha. Twongera dusozera mu gusezera. Ego, murakoze, kandi namwe uwo mutima wo kubandanya muja n'ahandi kugira dushobore kumenya abantu batamerewe neza, muze mubandanye, ntimwerere ngaha gusa, n'ahandi mugenda. Ego, kandi namwe muhezagirwe cane n'abariko baraba kino kiganiro. Imana ibahezagire cane kandi bahe umutima wo kumenya ko umuntu wese akeneye gufasha mugenzi we muri turya dukafise. Mubeho mufite icyo mumariye abandi. Natwe si uko dufite byinshi, ariko ni wa mutima w'ubuntu n'urukundo n'imbabazi ubwirira mugenzi wawe, nk'uko Imana yabivuze: kunda mugenzi wawe nk'uko bikunda wenyine. Imbere y'uko ukunda Imana, urabanza ukunda uwo mubana, uyu ubona afite ibibazo, umwegere, umuremeshe. Kandi nongera ntumirira n'abandi, si mpakuze gusa hari ibyo wikoreye, ariko no kuza kumuraba n'ukuri ukamutera intege, ukamwereka ko byose bibaho kandi biba hari Imana ibishatse, kandi byose bishatse birahera. Muze muraza kumuremesha uno mwana n'umuvyeyi yamusigaranye, ko n'umwana w'imfuvyi. Mugire aho muba mwubahwe. Yes, murakoze cyane. Ngenda basaba kandi ndabatumirire cyane kugira partage kino kiganiro kugira ngo umwe wese ashikirwe na buno butumwa. Hari ushobora kuba atarabona kino kiganiro, ariko wowe biciye kuri we akakibona, bivanye n'ukuntu wakimuhereje. Coba ari ikintu ciza cyane twaba tubasavye. Murakoze cyane.